Korkanthi constituency ke parlo langlok so hawar along humni hemkonglong kachingkoi. Jangmi poni phai ingkoi raner kep ada por phai ner kep rachitim apor malom Korkanthi constituency ke parlo langlok so hawar pen humni hemkonglong Vinger AS02E2655 lapen cruiser bus ke bang bom ahut to worker leng piga jok apit nang kidun bom amotor break chikhang kedet islip tera jok aprang kedam bom ahem konglong aphan tongdun phira jok arlok chewar phitlo. Lapen kopai ke mila bangso hem konglong along hithi an ke bang atum dopik pusita inuta adimalong apran ke dambang avelang. Lapen arenga hu ke so abang pu bang phiatuma phansita me denta ghat health center along selang pon bom lang lapen DMCH along si selang pon bom pusi birta ribdun long. Phuluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. Kadom ari maitimung arong rong pho tuma phan network pipedet. Maitimung arong along kedam tang ke AAC MAC election aprang MLA Dr. Numol Momin lapen MAC Pobitra rong pia phan vote kerek pi amaya long lamcha ki pike maitimung arong aphan mobile network tower nang som pipo lapen number along delong nang kim pipo tower nang selam pipo pusi rat ang no lamchak pipon lo. Laso teng geo network tower ki mi maitimung arong along sompon lo. Bonta non som data pike network pipedet lo. Non aphi rata tum kopi chong hoisi network nang piperek mapu arjulo contractor ke thake lake nang tum aphan kali upper day room lokhon hanse arong aphan pusi puthukok nang tum rong pho arong atum aphan ke non kaprek akimi towar hang thudet nang po chong hong chotnoi pusi thanpon Radatum SGB lang tuktok bi rong asar atum lapen hadak kedo aratatum jasemet aning duklo. Lesinon la sochek lo angbong nili tumaphan network nang pipon pe pulote network archok chipurpon jok ra chepon detnoi. Leso arni rong pho aratatum anam nang nipin pen kam nang cherab dunji pusi ning jepon rinti. Longlea hempu sing teron arong GB sondoro teron along le along si sompon lo. Cheklojon proxy apilote suri ke thomra pharo pho a cheklojon bang along le anam nang pipo pusi ke chenga hut lam chak pipon lo. Bon ta non ke anam ta long le a network archok ke somke maitimung arong along a net aling ki pidam ke kilometer pho kahelo along pirong. Archok arum ke do rong pho atum network tower archok aphan langprong anchotlo. Lesi KAAC CM Dr. Tuliram rong hang bokajan MLA Dr. Numol Momin lapen nilip MAC Pobitra rong piatuma phan network ki piserak je phan sodak pen pachinipon. Koilamati pen Emily Karbi Anglong News Channel. Ciplok manjong pe sini ni suningri. Tangte non anda labangso atawar nangsum kok pe network nang pipede pon nalitum labangso arong asor tum pe nalitum ko pisi non bang e puji. Jok noi pe itu mangke. Ya ciplok ponjok nang podi. Jongsi labangso atawar long network pipe pulu tangte. Ini kisom ki joy sonsi mandel di. Lalo. Oh. Cái là bằng sốt a contractor bằng men chini mà La kontak tar ga la mane officer la he. La bage durba joti das bo. của nó sao nữa Office ke ni golahat bo. Golahat. Tangte nang tum labangso atawar chok nang ki labangso nalilong le long ko pine laso bangso atawar nang ki eji polong nalitum agreement la puzon tuma. Do. Oh ko pisi nang pula lapen pisi agreement chitok la. Agreement chito la son lo. La non ni tum nang klem bom lo. Monet bi et api ron proxy api te nang phan la lang pa menot. Lang bom pa. Age sikloyon pen la so long le na mang ke seri thong ra pharu pho bang na pipo ko ni phan agreement hu ni tu che cha do na cha na pu da la ke long le la te nang lihin pen SGB ladak kadom mari mai timung arong long abang so tawar sompon tanno same kado we tumhan ke pilap lo reng marong tumhan pen arleng arong tumhan pilap lo same nang tum la mai timung arong iriala la rong phorong trok ke do tumhan ke nang tumhan pipidet buthak ke nang lihin pen kon akang tui koson se nang lihin pen la so lam thep thap buthak ko Dili media alam athing no along network alam ni ya prang nili men jethana prang po nili men dilip tok bi nili galang tok bi SGB asupo akleng lo pini nili po kiso penajok nili pondak adim anang dun unide si nili phansin nang toy dun penajok si nang tumalong labang salam nili phanang paning je toy lo thebang labang so network bang ke damtang ni por hut sondro teron po inut nili tum abdon amekar ni tum eriang bong kido teron rong gamra bang si agreement lo bang so agreement that pen
kam kaduk awe ke claim asai do an petang si ke damtang arkoi ciklo tarik sirka bangke network lolo bangso tawar long pen dibon setame nitum ke thek long bangke ke daha punili te pen apar phangcherop khwani karenga chosen tongri lapen lukhiram arong lapen ke khorseng hanse arong balian anabangke network hem tolun pen tame akahelo ke hela ke do tum phan chingki phun tam phun lo dibon samni tumar lo ka bangke ladak mai timung lapen hanse rong teron rong rengma sathi rengma rong ok langchar ana bangke hakko asonsi network awe that asonsi nilitum ke inglong aludam nangkok lo asini tum ning duk lo lapen nili sorkari kambra hoi pen kaning je kang tung bangke labangso network archok ke ditum alon phanle ke langi phanle kibi gali lapen hala bangso increment hut lason link tawar punir tum chini ni lapen nili tum sorkari kambra ahemi si pen labangso link tawar polam nili tum chini dundi tawar te tawar lo pemasini tumbangke network long pobon pokamatha pen josi lapuson si lampi dudun der pen misian jibon posi network bangke ilop tapi ni ke thek long bangke labangso atawar archok ding pik ingtui pik he pik serame network long ni der posini tum ning duk pik silabangso ning duk along ning papli theke bangke ake hai council ke ja tum aphan special bani joning ri par pik lo karju kang tung alam thela hello nang ni tum kadom mari mai timung arong area phan arong pho aphan network nang som pilo same kado we phan pi alo nang tum phan palom kok maten network pi peder puthak nang tum kupisi pui to kado ko la media akorte don phan tabe chorolo apen karom pe pajero labang so alam ni phanang ka jupen pot labang so lam putha ke nili hin pe same ningdu peklo nili radak kadomari maitimung hawalo mate arong alo hanserong arong sarilo nili bangke labang so atawar nang lo pupen nili tum chehok peklo ningarong peklo bota pini bangke network long de lo network buke ni tum ke achi o putani tum long de lo lasi labang so putha bangke nili ki puji bangke la hello jongsi labang so a network nangke chichak mate tawar pipo punang ke chichak ake hai MEC pobitro rong pi nitum enili constituency IMC lo lapen ke labangso bukajan airlika mate bukajan hawala lo MLA Dr. Numal Momin itum asar alang itum rong wang si nang tum aphan network nang pipo tawar nang pipo punang chakang pamilo asanang chakang pa mi pena join ni si nitum chehok pik lo lapen ke nitum chonghong pik lo ke chonghong pen tawar nang lo network long pu pusin tum ningarong lo tame pini bangke network long de lo posi nono bangke number si bangke lang tum phan chuning ri lo non labang so achiklo bong la jangmi po chiklo la april chiklo pini ki jut po la aru chiklo ang bong nitum phan network nang pivek nang po aru chiklong bong la me chiklong bong jong si network nang pipe det plotang te nitum ke rathur pakpen nitum bangke chisong nang kopo network ke long puthata atheke ajara son tamini tum phanang pangkre ve ason si tum chi theklong lo athe bangke ason tina thu tamini tum ase chepa do nai ni tum koplo chang chalbu nang ji media long lam ning ji nang ji kapre lom chuning read par pick pen tik ni tum phanang pipe akapre tum ke joy wan pen si ke long ni tum bangke sung krung tik ni tum ke long le lapu ke ni tum ning duk pik nga lapulo dilip tokbi nili mairong kadomari mairong asoro labangso non ladak tawar long labangso lam ning ji karbeng lo live lapen ki bisonat lapen ke malong news along nili gining je kangtung paklang kangtung dara chatai long ke ban i lam thebi nong bangke jadi tum ki duki song lam hello ni tum ke damtang ningkan pharu so se mairong abangke chukim chorang lo ni tum rong iswet pokali de lo lapuna thu khanari khwani karenga chosen tongri sahesuri lapen apartame aparte room mairong oklangchar lukhiram lapuson se ni tum rong inkoira ner kep sir kep khadak rong arat tum duk abangso rong arat tum bangke piniani amta karbiang long ACM Dr. Sar Tuliram rong hang lapen ke pini tum local MNC ningachi thinai sar pobitro rong pi lapen local MLA sar Dr. Numar Momin aphan itum ningchi thepik pensi kidu aso ningchi thepik pena joksi piniani bangke lam ki me nang tum hanang klang lo thekela bangso non bangso lang roi bangke RCC dolong nitum aprani penta hang bom lo non bangke la bangso RCC dolong bangke longpo pulitum ningki the pena joksi peninga ning kanang bong la bangso RCC dolong bangke nang ki pivek je aphan nitum chuning ri parpik lo council ke ja tum pham tim kar beng long pen chenglok ningi chi thenai sar turam rong hang pen chenglok local MNC pen chenglok Dr. Momin pen chenglok kadok we phai tum abang sorong ra phangeni tum chuning ri parpik lo atheke ni tum ki do kisung lason hello
pinang tum non barla apor pinia ke April ciklo kijut lom nang le tang lo sin non ke me ciklo potang te ke dam tang ko lamati lo sar ki jang sa here ki klo asuta pinangan bang so number ta me lang nang thelo bang so lang the por hot ke kiso la dim jiwan mom la do tane tumala bang ke media hang de si ni non por ko bang ke media tum han ke hang inang ko bang ke lang the por nang le tang do chuning ke dam tang ta me la bang so lang the ke phan pena jok lo ke chari tuma phan anta akisung do la pen na parta me munit tum ke kaching hon nei ke ili me thang asomar munit akhe hen lo la bang so munit tum ke apran ke dam tum ta pinang do tang lo athike ni tumalong la poson tuar ki misen ka bade pena jok lasin chuning ri par pik lo ake hai sar tuma phan nang ni tuma phan ni tum suri kachun ning de long ni tum phanang deng tha la pen nang jin so tha